Conoces Bachouda, nun digas conozo'l mundu. Si nun conoces Bachouda, nun digas conozo'l mundu. Si nunca quisiste a naide, si nunca quisiste a naide, nun digas quiérote munchu, eh, eh, eh. Nun digas que tou en Babia, que tou nel cantu de Chena. Nun digas que tou en Babia. Dit is Asturië yn de winter. It kin hjir ferskriklik reine, mar ôfsjoen dêrfan is it ek hiel leuk om hjir te kommen, want it iten is geweldich en se binne ek geweldich gastfrij. De sân muzikanten fan Yldau fertsjintwurdige Fryslân op dizze edysje. El Festival Liet Internacional entamólu nel añu 2002 la fundación del mesmu nome en Frisia, nos Países Baxos, pa dai visibilidá a la música contemporánea cantada n'idiomes minoritaries del nuestru continente. Esta nueche, nesti Teatru de la Llaboral de Xixón, vamos a escuchar les composiciones de 11 representantes n'otrestantes llingües, en concreto, en bretón, catalán, corsu, gaélicu escocés, frisión, baxiu saxón, friulanu, sami, udmurtu, vascu y, como non, n'asturianu. No, ik fyn it sels hiel moai om te fernimmen dat ûndanks de ekonomyske krisis Liet Ynternasjonaal alive en kicking is. Se ha hjir der ek wol even hiel bot oer neitinke moatten fan kin we it wol oan en kin we it wol dwaan? Want de krisis hat natuerlik ek yn Asturië behoarlik taslein. Mar se liket goed besletten, nee, we wolle ús kulturele aktiviteiten oerein hâlde en we dogge dit, want we fine dit belangryk. Yldau wûn yn maaie fan it jier Sjongfestival Liet en sil harren krachten mjitte mei tsien oare acts. Ik tink dit is it, ja, ien fan de grutste teaters oant no ta. En it is ek live op telefyzje yn Asturië, mar ek yn Korsika. Registreard mei sân kamera's. Ja, ik tink dat it wol de meast profesjonele live registraasje is oant no ta. Dus dat is ek wer in stap foarút. En representación de Córcega, abre esti festival el grupu Dopu Txena. Dopu Txena ye un colectivu de músicos y cantantes fundáu en Córcega en 1998. Ente los sos oxetivos tán los de caltener y facer que se valoren les espresiones musicales de la tradición oral corsa, sobre manera la polifonía. Hello, Dopu Txena. Hello. How is it here with you? It was really good. Yeah? Yeah. Yeah? Yeah, everything is good. We're trying to make some makeup. And because just because there's a television, so you don't want to be shining. Proemo di birra chi proemo di fa di mischià a musica tradizionali cu a musica moderna e bon ci pare chi stu mischiu qui piace piace assai a a jenti in Corsica e anche in altrò. You're young people, so I'm curious how did you grow up with this folk tradition? Per causa chi na me famiglia non si cantava mica, nimun cantava, dunque aggio imparato in cu giovani de mia età in Aiace, in na scola di canto. So he just learned to sing with Natale Luciani. who is a famous Corsican singer. It's one of the um, really important person who made the, the culture, the um, Corsican music grow, growing up, uh, Corsican language growing up as well. And he wrote in Corsican and he sang and he just do everything in Corsican. And he's one of the important, the most important people we have in uh, our contemporary history, Natale Luciani. So as for him, he is, this man was his model. Now in Corsica, when you sing, when you make music, uh, everyone speaks uh, Corsican. So it's a kind of cultural world. In the, so the society is not so bilingual, but uh, the cultural world is really bilingual. So it's a paradox, but anyway. Dopucena, wat fûnst derfan? Ik fûn, ik fûn it goed. Ja, it is hiel oars dan wat wy dogge, mar ik fûn it wol goed. Ja. Samen zijn in Amsterdam. Ja. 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 Ja, hiel folky, hè? Ja, ja. Ja. Hiel wat oars. Allegear hiel ferskillend. Ja. Dopu Cena sil úteinlik einigje op it twadde plak. In moaie opstekker, want folgjend jier sil Liet Ynternasjonaal plakfine op Korsika. Gijón of Xixón op syn Asturysk leit oan de Atlantyske kust. It is de grutste stêd fan Asturië, in regio mei in hiel eigen muzyktradysje en in eigen taal. Hola, señor. Hola. Una pregunta. Dime. ¿Habla usted asturiano? No, No. no soy de aquí. ¿Y conoces el Festival Liet International? No. Es un festival de lengua minority. Es aquí en eh, Gijón. ¿Sí? ¿Conoces? Sí, hoy. No, no lo sabía. ¿Hablas asturiana? Asturiano no mucho. No. No. Pero poquito o no, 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 no mucho. No, no mucho, no. ¿Conoces el festival? No, no, la verdad es que no. Es en el Laboral, aquí en Gijón. Hola, buenos días, señor. Tengo una pregunta. Una pregunta. Una pregunta. Vamos ¿Hablas asturiana? Asturiano, sí. Sí. Sí, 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 claro, Ah. de siempre. Ah. Padres, abuelos y toda la ascendencia, vida y por haber. Hola, buenos días. Tengo una pregunta. A ver, ¿Hable asturiana usted? sí, pero ¿qué falo? ¿Qué...? ¿Conoces el Festival Liet Internacional? No. El NIT, Liet. LIT. No, ¿por dónde lo ponen? ¿La, eh, ¿La ponen en la televisión española? ¿O no? ¿Lo ponen en televisión española? En la televisión RTPA. RTPA, ah, la asturiana. ¿Sabe? Es Asturian Mining Company, el grupo de música. No, no los conocemos. ¿Y sabes música en asturiana? Algo, algo así. ¿Y qué? Eh, la gaita y esas cosas. ¿Y conoces el eh, Mining Asturiana Mining Company? No. ¿Conoces el grupo Asturian Mining Company? No, no, claro, no, no, porque eso, eso será más bien para jóvenes, ¿no? Yo, yo Sí. ya estoy pasado de ola, ya. ¿Qué toca? ¿Qué Ah, es eh, un poco de Música folk, celta poco de o folk folk o- asturiana y un Eso, poco eso es lo que moderna. Te preguntaba. ¿Lo echan, lo echan en la televisión? Sí. ¿A qué hora? Ah, a las 11:30. ¿Y en qué canal? ¿Vas a ver? Sí, posiblemente. Sí, pues lo veremos, lo veremos, sí, que estaremos en casa, sí. Ok. Hasta luego. Hasta Adiós. luego. Don't claim to be in love with me. Vamos ver un vídeo que nos va a purrir más datos sobre esta banda y sobre la llingua na que cante, l'asturianu. Asturiana Mining Company ye un grupu nacíu en 1998 y formáu por músicos mui conocíos de la escena folk, rock y jazz d'Asturies. Tienen dos trabayos discográficos editaos, nos qu'incluyen canciones tradicionales asturianes, reellaboraes con arreglos innovadores y otres de composición propia. What's typical about Asturian music, folk music? Well, the main characteristic, at first in the folk music, in the folk movement back in the 80s, The gaita, the bagpipe, was really popular, and people were really dancing to a lot of the repertoire. But as you get more involved with it, you realize that the bagpipe repertoire of Asturias is really a lot smaller than the sung repertoire. Asturias has a tremendous singing tradition, and in the Asturian language and otherwise, because there are a lot of songs in Spain that are sung everywhere in the various dialects, but the songs are really the same. But there's a ton of music sung in Asturias, so that's a good thing. And there's a lot of different styles here. There's vaqueiradas, there's jotas, there's songs that really have been very much a part of the emigrant experience that have gone to across the ocean and back. So there's a really a wide range of stuff to work with. Espichuga de bachouta, tan el medio de la mar. Espichuga de bachouta, tan el medio de la mar. De la mar de la Ñublina, de la mar de la Ñublina, del Ñeiru la soledad. Eh, eh, eh. De Asturiana Mining Company krijt op harren thúswedstriid de publykspriis fan de seal en de ynternetstimmers. You will or you will not be surprised. The winner of the public is Asturiana Mining Company. My opinion, I'm not an anthropologist and I'm not an ethnomusicologist, but I feel that every time I hear folk music, it seems everywhere around the world, language, whether it's English or whether it's Asturian or whether it's an African tongue, they come with their own repertoires. Music and language come together, they seem to grow together. And so it's natural for people to want to preserve their roots and their own music and their own language. Now, as an artist, you have to decide how far you want to go, how commercial you want to be, whether you want to move it to English or to Catalan or to Castellano. These are decisions that have to be made. But to me, as a producer, the most important thing is the sound that you make and how good the sound is, and the people you work with, and then make the rest of the decisions after. De Korsikanen fan Dopu Tjena sitte ek op dizze lijn. Lit it mar oan harren oer om yn it artystehotel in feestje te bouwen. Dan blykt dat folksmuzyk al hiel net út de tiid is, mar libbet as in hert. Foar Asturië en Korsika leit it foar de hân dat se fuortbouwe op de tradysje fan harren eigen folksmuzyk. De situaasje yn Fryslân leit der lykwols wat oars hinne. Folgens my is Fryslân te lyts west om echt in grutte muzikale styl te ûntwikkeljen, tink ik. Mar we hawwe altyd ús goeie âlde Piter Wilkens noch en ja, it teken fan de mear, mar Skotlân hat mei syn rike Keltyske ferline ek in skatkeamer oan muzikale tradysjes. Brian O'Hara ye un cantante y compositor escocés bien aclamáu y ún de los intérpretes de música tradicional gaélica con más sonadía. Vive en Inverness, nes Tierres Altes de Escocia. Ik hear in hiel soad fan, ik tink fan ja, it is moai. It is ek wol hiel herkenber. Oh ja, dat is in bytsje dy stad, in bytsje Iersk, it is in bytsje Skots. En dat fyn ik dan ek wol, ja, dat is moai, prachtich en dat is gelyk de assosjaasjes dy't je dêrby hawwe. Mar dat nimme je dan ek mei. En wy hawwe ús eigen idioom yn dy sin. Dan tink ik fan ja. Omdat wy net in útgesproken statement hawwe mei de muzyk, of no ja, it is wol in statement en we hawwe ferskillende muzikale grapkes, trúkjes deryn. Mar it echte ding is it Fryske taal. Dus dat falt dan ek dûbeld sa hurd op. El cantar que presenten al Liet International titúlase Gracies y ta cantáu n'udmurtu, una llingua de la familia urálica que se fala na República d'Udmurtia. Nesti territoriu de la Federación Rusa, l'udmurtu ye idioma cooficial xunto al rusu y, igual qu'esta llingua, escríbese col alfabetu cirílicu. Calcúlase que lo falen mediu millón de persones. Iván Punxo se vienllueu al frente d'un grupu profesional de música pa aumentar la difusión de los sos cantares y ello supunxo el nacimientu de la banda Iván Veloz Lutsev y los Cuatro Cheverpios, que na llingua udmurta significa cuatro rapazos guapos. Here is the Udmurtian guys. Yeah. Can we come in, please? Yeah. And what style of music do you play? Pop rock. It's indie. Indie pop rock. Indie pop rock. It's a new thing in our Udmurt language, in our Udmurt culture. Of Very interesting project. Udmurtian and indie pop rock. This That's a different new combination. It's a new Yeah, combination. different. Yes. Because other Udmurtians play more folk or what? Yeah. Okay. National. Well, good for you guys. Thank you. Did you do a lot on Facebook and all that for? Yeah, social network in Russia, VKontakte. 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 Yeah. Facebook very popular. The girls will love you after this. Yeah. Tuvimos ahora al marcador los siete primeros votos de Frisia y para ello tiene la palabra el xurao de Frisia, Bert Osterhaven, que es también el presidente del xurao. Goeie, minsken yn Gijón. Moai dat jimme hjir allegear sa manmachtich binne. Ik set myn punten jaan. Beart Oosterhaven wie ferskate jierren jurylid by Liet. Hy is muzikolooch en wittenskipper by de Fryske Akademy. Yn Gijón is hy foarsitter fan de sjuery, dy't bestiet út 11 leden fan de fertsjintwurdige regio's. Ek yn de sjuerykeamer dus in bûnt palet fan talen en kultueren mei in hert foar de muzyk. The quality of music, because it's number one, and I think it's the most important thing, the quality of music. How is the tension? How do you like the rhythm? How is the tempo? According also to the lyrics they sing about, the words they sing about. Do you think that it fits together? So. Then the second point, the quality of the lyrics. The content of the lyrics, where is the song about? And the originality of the lyrics. Is it the so-and-so love song, or is it something special? Is it something special according to the region where the band or the artist comes from? And you can see in this book we get from Henrike, all the lyrics are in this book. The lyrics are in the language where the act is coming from and in English. Wy hawwe fan 'e moarn konstatearre dat der in hiele soad hiele goede teksten tusken sitte. Dat der eigentlik gjin, miskien ien, dat se yn it Hollânsk sizze, niemendalletje tusken sit. Foar de rest met hiele goede teksten, mei literêre wearde en alle drie goede popteksten. En yn it ferline hiene we der al dingen by sein fan hoe doare se der mei te kommen. Hè? En dat is dus net allinnich de muzyk is in geweldich stik profesjonalisearre, mar de teksten ek, ek de teksten yn dy minderheidstaal. Tee met klontjes drin. Hey, wat lekkers, nu maakt dat zin. In mijn kop is wat verkeerd, in mijn kop is wat verkeerd. VVT met klontjes drin. Hey, wat lekkers, nu maakt dat zin. In mijn kop is wat verkeerd, in mijn kop is wat verkeerd. Ik weet, du weet, ik weet dat du weet, dat is. Ik weet, du weet, ik weet dat du weet, dat is. Ik weet, du weet, ik weet dat du weet, dat is. Ik weet, du weet, ik weet dat du weet, dat is. En het feit dat de televyzje der no hieltyd by is, makket ek dat it performance, dus hoe sjocht it derút op it toaniel, dat ek in grut belang wurdt. Dus net allinnich mear de kwaliteit fan de nûmer op sels, mar ek alle ûnderdielen dy't dat útmeitsje. Hallo, Voodoo. Electric from Germany. Wenn wir Deutsch reden und ihr eigene Sprache, können wir einander verstehen dann? Ja. Es ist eigentlich eine Mischung aus Deutsch, Holländisch und Englisch. Das ist so ein Mischmasch und das klingt ziemlich lustig. Ja, dat Lied is geiht um ja, Süßigkeiten, um Schlickerei und is, ja, is halt so'n, ja, Hommage an de Schlickereien. Schlickereien, das verstehe ich doch nicht. Schlickereien sind Süßigkeiten. Oh, Süßigkeiten. Ja. The Voodoo Electric ye una banda de músicos mozos, de edaes ente los 18 y los 25 años, que proceden del noroeste d'Alemaña a la vera del Mar del Norte. Formáu por ocho componentes, esti grupu nació en xineru del 2010 y atopa la base musical nel rock de los años 60 y de los 70. Hasta el momentu tien grabáu un EP. El soníu de The Voodoo Electric va dende una psicodelia armónica a dalgunes pincelaes de jazz y un daqué de soul. Na so tierra de nacencia, Frisia Oriental, sorprendieron al públicu pola orixinalidá de les lletres y pola fuercia que ponen a les sos actuaciones en directo. Musik, dat Stück is noch 'n bisschen anners als de Musik, de wi sonst maken. Dat is ja, 'n bisschen ja, Zirkusmusik, kann man seggen. Und ja, ansonsten maken wi eher Rock, Richtung Blues. Schokolade, Apfelkoek, du machst mich rar, machst mich rar, du machst mich rar. Apfelkoek, du machst mich rar. Peppenöl, Schokolade, Apfelkoek, du machst mich rar, machst mich rar, du machst mich rar. Apfelkoek, du machst mich rar. Ik weet, du weet, wi weten dat du weten da is. Ik weet, du weet, wi weten dat du weten da is. 10 puntos pa The Voodoo Electric. De Platdútske jonges fan Voodoo Electric einigje op it tredde plak. Laten we dansen, de liefste. Dansen aan zee. Afscheid zoekt aan de waterlijn. Dansen aan de zee. Voor de tranen. Twee voor de meiden. Drie voor de horizon. Waaraan we verdwijnen. Asturië hat in miljoen ynwenners, wêrfan't sa'n 250.000 de taal sprekke. It Asturysk is erkend, mar hat net deselde status as it Baskysk of it Katalaansk. Krekt as alle oare minderheidstalen stiet it Asturysk ûnder druk. Yn de jierren 70 wiene der bygelyks noch dûbeld safolle minsken dy't de taal machtich wiene. Contrólennos. Manipúlennos. Aculturícennos. Liet Ynternasjonaal is dan ek in polityk statement foar Asturië. Sels bûten de plannen fan it organisearjend komitee. In aksjegroep lûkt de oandacht by it optreden yn it skoft fan Dixebra, in Asturyske rockband. En de hiele seal lit him hjir mei folle overgave troch meislepe. Sis it mar, is it de taal en de polityk of de muzyk dy't jin sprekt? Onde les llingües riques afueguen a les llingües probes. Nós sí que necesitamos rescate y l'únicu créditu que nos puen dar ye la nuestra reconocencia llegal. L'asturianu llingua oficial, yá! Que yo te invento, porque te saco de casa y Hoe beteart it foar Yldau mei it nûmer Fjoer? Damos paso a la séptima actuación. En representación de Frisia, recibimos al grupo Ildau col so tema Fueu, un cantar que fala de cómo gracies al amor se puede lluchar contra la soledá, la pérdiga y el desasosiegu que supón tomar decisiones. Ildau ye un grupu musical frisiu creáu va poco. Les dos artífices del nacimientu del grupu esti mesmu añu 2012 son les sos cantantes que dexaron el nome que comparten, Ildau, al conxuntu. Elles, que se conocieron en conservatoriu, descubrieron que les sos voces encaxaben y decidieron participar en concursu de la canción frisia Liet 2012, acompañaes por guitarra, pianu y baxu. Dalgunes de les sos composiciones surdieron de la que viaxaben en tren. El cantar que presenten a esti concursu trata de los cuatro elementos usaos pa esplicar les emociones de la vida. Agua como soledá, vientu como escoyeta, tierra como pérdiga y fueu como amor que conquista too. Nea bin ik allinnich, elts altyd by my. Diele mei it ien en oar, strielend op 'e side. Dikke drippen troch my hinne, oerstreame fan fertriet. Nea de wyn yn myn rêch, nea diele mei it paad fan my. It bringt my op ferkearde wei, de wyn nimt my mei. Fiel de waarmte om dy hinne. Lit wetter en wyn it gefecht net winne. Ferbrân dyn soargen en folgje it ljocht. It fjoer sil altyd brâne. Nea yn 'e frije fal, de grûn swier ûnder myn fuotten. Behoedzje my efkes en de ierde brekt. Fielst it net skuodzjen, mar dreamend dan oer alles wat wol kin. Lit dy meifiere, lit dy fuortblaze, lit dy falle, falle, falle fan 'e râne. Yldau einiget op plak nûmer sân En de grutte winner is it Bretonse Lleuwen. The winner of Asturias 2012 Liet International is Lleuwen. Anque nacida en Gales, Lleuwen Steffan representa nel Festival Liet International a la llingua bretona. Esta cantautora tien dellos discos, trabayos nos que la componente jazzística ye mui alta y que recuerden que Lleuwen tien una formación sólida como cantante de jazz con toques de blues y influencies de Billie Holiday. Mil benoz, diolch, e brezhoneg. Diolch yn fawr iawn yn Gymraeg. Dwi'n, dwi, do'n i ddim yn disgwyl hyn o gwbl. I, I was really not expecting this. We didn't... We all, I think we all won this, really. And I, I do think that as long as we create, continue to create in our languages, they are alive and well. And to create modern things, not to stay too hard in tradition and the old times, because this is now. So it's now and tomorrow. Peace. Respect. it Escocés. Ik kin my yn dit gefal wol achter, ja, ik stean der wol achter it oardiel fan de sjuery. Se hat terecht wûn, fyn ik. Ja. Ja. Krekt foardat we hjirhinne rûnen seinen we ek fan, no, wat makket dy punten út? We hawwe ús delsetten en it gong supergoed. Dus we sieten hjir echt te stralen en mei dy band, it wie één groot feest, dus echt superleuk.